Baile Mhanaich, Beinn na Faoghla. Am baile as motha an Uibhist 's Beinn na Faoghla agus an dàrna baile as motha sna h-Eileanan Siar. Dh'fhàs Baile Mhanaich ri linn an campa airm a bha stèidhichte air an eilean. Dh'fhàg na feachdan ro dheireadh an 20mh linn ge-tà, agus leis sin dh'fhàg cha mhòr 500 neach am baile, faisg air an dàrna leth na bha a' fuireach ann. Dè thachair dhan choimhearsnachd nuair a dh'fhàg an t-arm, agus dè chùm am baile beag seo beò? Uill, a' bhùth seo, dh'fhosgail i ann an 1980, agus 's e mo sheanair a thòisich an toiseach ann an 1940, agus chunnaic e gun robh margaid ann airson a bhith a' creic clò na Hearadh agus aodach na Hearadh. Agus thòisich e mar sin. Cheannaich e ceithir pàraichean stocainnean. 'S e a' chiad sale a bh' aige. Ruairidh MacGilleBhreith, 's ann leam a tha a' bhùth an seo am Beinn na Faoghla, MacGillivray's. Ach an-diugh, tha i air fosgladh a-mach, tha sinn a-nis a' creic uiread de chlò, tha sinn a' creic leabhraichean, tha aodach, jewelleries, seòrsa de department store a chanainn a th' ann an-diugh. Nuair a bha an t-arm an seo a' dol air ais chun, nuair a thàinig iad an seo an toiseach anns na 60s, 's e NATO a bh' ann. Agus bha an t-uabhas de dhaoine às na Stàitean Aonaichte an seo an uair sin, agus bha sinn a' creic an t-uabhas de chlò leotha. Nuair a thàinig an t-arm an seo agus muinntir an RAF, bha daoine a' faighinn air adhart uabhasach math leotha. Bha iad a' tighinn dhan bhùth an seo 's nuair a bhiodh leithid dannsaichean aca agus events a bhiodh aca air an bhliadhna, ghabh sinn uabhasach eòlach orra. Agus 's e daoine laghach a bh' annta, daoine math, thug iad tòrr dhan àite. Thug iad tòrr. Tha cuimhne agamsa nuair a thòisich mi an toiseach air gnothach a' cur sìos charpets is rud mar sin, a bha seo a' dol air ais gu 1990. Bha faisg air 300 taigh againn le dhèanamh, bha obair ri dhèanamh anns na taighean a bha sin. Tha sin uile air falbh an-diugh. An-diugh, tha sinn a' dèanamh, ann am bliadhna, bha sinn an uair sin a' dèanamh barrachd ann am mìos, ann an cola-deug, 's a tha sinn a' dèanamh an-diugh ann am bliadhna. Tha, nuair a dh'fhalbh iad an toiseach, thug iad bacadh mòr dhan eilean. Bha e a' cur uallach orra cò às a bha an obair a' dol a thighinn, chan eil, tha cuimhne agamsa nuair a dh'fhàg mi sgoil, chan e idir a' faighinn obair ach 's e càit an robh mi airson a dhol a dh'obair. Dh'fhaodainn a dhol dhan garage, apprenticeship, no nam shaor, no nam phlumair, no cha robh e gu diofar dè bha na h-opportunities a bha sin ann. Ach nuair a dh'fhalbh an t-arm, dh'fhalbh tòrr còmhla leotha. Tha fhios agam gu bheil tòrr air falbh, 's cha robh dad ag iarraidh aca falbh. Ach dh'fheumadh iad airson biadh a chur air a' bhòrd. Bha cùisean gu math doirbh do mhuinntir na sgìre. Ach carson as e am baile seo a chaidh a thaghadh airson a' champa? Uill, 's ann an seo a rugadh 's a thogadh mi. Agus mar sin fhèin, tha mi air a bhith seo a' chuid as motha dham bheatha co-dhiù, agus air fàs suas timcheall air Baile Mhanaich, na daoine à Baile Mhanaich. Alasdair MacEachainn an t-ainm a th' orm, agus tha mi ag obair aig Comhairle nan Eilean Siar, am Beinn na Faoghla. Mun tàinig an t-arm anns na leth-cheudan, tha mi a' creidsinn cha robh Baile Mhanaich ach mar bhaile croitearachd sam bith eile. Mun dàrna cogadh, ma dh'fhaoidte gur ann an uair sin fhèin, chanainn, a thòisich gnothaichean air atharrachadh, mus tàinig an t-arm, a thaobh gun robh air Port Achair a thogail. Air sgàth 's rud a bha a' tachairt, bha gu leòr de na plèanaichean a bha air ais 's air adhart, agus air cùl sin, chanainn, a thaobh a' Phort Achair a bhith ann, chaidh gu leòr de thogalaichean eile a chur suas ceangailte ri àm an dàrna cogadh, eadar am Port Achair agus cuid de na togalaichean fiù 's a bh' ann o àm an dàrna cogadh, bha iad gan cleachdadh. So chaidh rudan eile a ghearradh às, ach chaidh Baile Mhanaich fhàgail mar a bha iad an dùil a dhol air adhart le Baile Mhanaich sa chiad àite. Dh'atharraich gnothaichean, fhios agad, ann an dòigh, bha rudan ùra a' tighinn a-staigh, toirt taic dha na sgoiltean, clann òg a' tighinn a-staigh. Agus mar sin, bha iad deònach an-còmhnaidh cuideachadh a thoirt seachad ma bha cuideachadh a dhìth air sgoiltean a thaobh rudan mar sin. Bha rudan eile a bh' aca ann an sin 's a bha ceadaichte dhan choimhearsnachd le ùine co-dhiù. Tha mi a' smaointinn, fhios agad, gun do chuir sin suas àireamh an t-sluaigh am Baile a' Mhanaich. Tha mi a' creidsinn gun robh timcheall air 1,000 a' fuireach an seo a bha ceangailte ris an arm fhèin. Thug an t-arm buaidh mhòr air a' bhaile, le togalaichean agus seirbheisean ùra. Ach an robh atharraichean eile ann nach robh cho follaiseach fhaicinn? Tha mise riamh air a bhith ag obair sna meadhanan agus ann an naidheachdan, ach tha an obair seo a' còrdadh rium nas fheàrr na fear sam bith a bh' agam roimhe. 'S toil leam a bhith a' dealbhachadh phàipear 's ga chur ri chèile, 's tha barrachd saorsa agam, 's tha e a' còrdadh rium math fhèin. Well, is mise Iain Stephen Morrison agus 's mi an deasaiche aig Am Pàipear. Thòisich Am Pàipear ann an 1976. Thòisich e, 's e, well, dh'fhàs e mar a bha na pàipearan-naidheachd coimhearsnachd eile sna h-eileanan, thàinig e a-mach às gluasad na buidhnean saor-thoileach agus Comhairle na Buidhnean Saor-thoileach ann an Uibhist, agus tha e air a bhith a' dol agus a' fàs on uair sin. Well, tha mi a' smaointinn gun tàinig iomadach rud a-steach còmhla ris an arm. Thàinig a leithid fiù 's rudan cho sìmplidh le rathaidean ceartais, togalaich 's rudan eile, buidhnean, seirbheisean eile, chuir an arm air bhonn ach a bha cothroman aig a' choimhearsnachd fhèin a chleachdadh. Is aca rinn e seòrsa de bhaile beag a-mach à baile croitearachd ann am Baile a' Mhanaich, agus tha e fortanach oir gu bheil sin a' leantail gu ìre chun an latha an-diugh. Chan eil teagamh nach robh buaidh aig na daoine sin air beatha shòisealta dhaoine a bha seo co-dhiù. 'S iomadh duine is boireannach a phòs feadhainn a thàinig dhachaigh às an arm 's a bha teaghlaichean aca agus mar sin, ach tha mi cinnteach, chan eil eisimpleir ann, tha mi a' smaointinn, ann an eileanan na h-Albann, far an tàinig uiread de dhaoine is gluasad cho neartmhor 's cho làidir a-staigh dhan àite ann an aon àm. Ach mar a bha mi ag ràdh, 's iomadh pòsadh a thàinig a-mach às daoine a thàinig dhachaigh bhon arm le daoine a bha a' fuireach an seo. Agus tha sin fhèin a' sealltainn gun robh daoine a' faighinn air adhart ceart gu leòr còmhla agus a' measgachadh ceart gu leòr. Tha àireamh an t-sluaigh cho cudromach. 'S e tha a' cumail taic ri seirbheisean poblach, agus nuair a tha àireamh mhòr de dhaoine a' tarraing a-mach à àite, tha sin a' ciallachadh nach eil na h-uiread de dh'airgead a' dol timcheall. Aig a' cheart àm, chaidh a leithid de bhuaidh a thoirt air dìreach structar Bhaile a' Mhanaich, agus nuair a dh'fhàg an t-arm, chaidh mòran dhiubh a leagail. Agus thathas fhathast a' feuchainn air tòrr de na beàrnan sin a lìonadh, co-dhiù mas e taighean no àiteachan pàrcaidh son càraichean no dad sam bith. Tha na beàrnan sin ann, ann an iomadh dòigh, agus tha mi a' smaoineachadh gur e sin a dh'fhàg an t-arm às a dhèidh gu mì-fhortanach. Tha Baile a' Mhanaich fhathast a' feuchainn air faighinn seachad air, chanainn-sa. Canaidh cuid 's dòcha gu bheil trioblaidean fhathast ri lorg ann am Baile a' Mhanaich, ach a bheil a h-uile duine dhen aon bheachd? Ach bidh thu a' faicinn tòrr daoine a h-uile latha is rudan mar sin, daoine diofraichte. Bidh thu air a' fòn gu daoine a h-uile latha, so. Tha e all right, tha e glè mhath. Chì thu rudan sa bhaile, chì thu sa bhaile mhòr, mar gum biodh cait is coin is gràineag. Gràineag, is a h-uile seòrsa a' tighinn a-steach is a' dol a-mach. 'S e Seonaidh MacAoidh, Uibhist a Deas, tha mise ag obair airson Triseag a-nis. Mise Alec Mac an Tòisich. Is motha an obair a tha mi a' dèanamh, 's e motha a' dèanamh na bagaichean, lìonadh na leabhraichean is bagaichean is cur na bagaichean air a' phlèana an sin. Ach uill, tha e cudromach dhan àite, is bidh leithid a' tighinn a-steach. Bidh feadhainn a' tighinn a-steach a dh'iasgach, bidh feadhainn a' tighinn a-steach gu golf, is a h-uile seòrsa spòrs a tha a' dol an seo. Tha e cudromach airson daoine san eilean cuideachd, feumaidh daoine faighinn air falbh, feumaidh daoine a bhith faighinn air falbh chun an ospadal no rudeigin mar sin. Tha an t-àite seo ann, so. Ach tha sin a' grunn fhaicinn, mar a, feadhainn às a' Phàrlamaid is rudan mar sin, ach bidh iad air ais, bidh iad air ais air adhart. Mar sin a bhios an rud, ach cha robh air a' phlèana againn ann. Plèana aige fhèin, nach robh? Plèana aige fhèin, tha grunn a bhios dhen royalty, nach eil? Tha mi a' smaoineachadh gu bheil. Aha. Nuair a bha an t-arm an seo, bha iad a-mach 's a-staigh. Bha iad a' dol a-null dhan mhess a ghabhail am biadh 's an uair sin a' falbh. Aig an toiseach thòisich mise ag obair còmhla ri Highland Airways a bha an toiseach, agus an uair sin thàinig obair aig Loganair, British Airways a bh' ann an uair sin, agus Loganair. So thòisich mi an uair sin aig British Airways, Loganair, còmhla riutha fhèin, yeah, nach robh? Ach bha e trang, trang leis an arm. Bha na h-Ameireaganaich ann, bha Gearmailtich ann, bha e a' cur iongnadh eagal, chan eil sinn a' faicinn na planes a bha a' tighinn a-steach, Globemasters a chanadh iad riutha, is thigeadh iad a-nuas an seo, dh'fhosgladh iad suas an aghaidh aca is bha Land Rovers a' tighinn asta, is lorries a' tighinn asta, is a h-uile sìon, bha e a' cur iongnadh oirnn, ciamar a bha iad a' fuireach san àite leis a' chudrom a bh' annta. Bha grunn aca a-staigh an-dràsta, unit a-staigh. Visiting unit, mar a chanas iad, a-staigh an-dràsta. Tha e trang gu leòr an-dràsta, tha e trang às, bidh sinn a' faicinn daoine ag obair còmhla ri QinetiQ 's a h-uile sìon sin, a' tighinn a-staigh 's a-mach a h-uile latha, a mhòr. Tha tòrr airgid a-staigh dhan àite, so mar sin, bidh iad a' cumail an àite a' dol cuideachd, so mar sin, feumaidh tu kind of càirdeas riutha. Tha tòrr obair a' dol an seo. Even nuair a dh'fhalbh an t-arm, tha tòrr obair a' dol aig local contractors, a h-uile sìon eile, is thàinig tòrr dhachaigh cuideachd, thog iad taighean, tha iad a' fuireach an seo 's ag obair an seo fhathast, so bha iad a' smaoineachadh a dh'fhalbh an t-arm, gum biodh a h-uile sìon deiseil an seo, ach cha robh. Ach tha mi cinnteach gun robh buaidh gu math cruaidh air an àite, mar a bha, cò mheud a bh' ann co-dhiù, bha Ò, na ceudan. Na ceudan, Ò, bha, thog iad campa mòr shìos an seo. Mar a tha sinn a' fàgail, tha thu a' faicinn fhathast na h-ainmean, na sràidean, nach eil, Tùs is a h-uile sìon. Sin às dèidh daoine a bha ag obair aig an àm, nach robh? Sin a thàinig, ach nuair a dh'fhàg iad, tha mi cinnteach, ma bha daoine mar sin a' falbh, bidh buaidh mòr air an àite co-dhiù, ach mar a chanadh tu fhèin, tha sinn a' cumail a' dol. Ò, tha, ò, tha. Ach uill, ann an coimhearsnachd sam bith, tha feum aca gu bheil talamh, agus gu bheil àite far an coinnich daoine, agus far am bi daoine a' tighinn còmhla, agus bha e uabhasach cudromach gum biodh àite co-dhiù ann am Baile Mhanaich far a bheil tòrr sluagh, gum biodh talla aca far an tigeadh iad ann son cruinneachadh. Is mise Alasdair Mac a' Phiocair, tha mi nam fhear-cathraiche air an talla seo ann am Beinn na Faoghla. Uill, tha iomadach bliadhna ann, na h-aon an toiseach, tha mi a' creidsinn gu bheil dusan bliadhna co-dhiù a th' ann sin a' strì son talla ùr a thogail ann am Baile Mhanaich. Agus tha e aig an seo son an talla seo fhaighinn suas agus gu lèir ruith mar a tha e. Ò, bha an t-seann talla, mar a tha fhios aig a h-uile duine, bha e ainmeil, mar a tha fhios aig a h-uile duine gur e gym a bh' oirre, agus tha mi a' creidsinn nach eil duine às na h-eileanan nach robh, co-dhiù ann an Uibhist nach robh anns a' gym aig aon àm air choreigin. Uill, chaidh an t-seann talla son an tairgse a bha againn, son an MOD thàinig i. Agus son an MOD fhuair sinn an t-seann talla agus bha i, chan eil fhios agam dè, tha mi a' creidsinn nach do chosg i mòran aig an àm, ma chosg i dad idir. Chaidh an talla a dhùnadh oirnn sàbhailteachd, bha mullach aice a' fàs dona agus bha, mar a chanas, asbestos anns a' mhullach aice agus 's e sin a thug an talla a dhùnadh, 's e call a bh' ann, bha an togalach fhèin, bha i a' togail le cloich, bha clachan, just, bha i togalach math a bh' innte, ach gu mì-fhortanach b' fheudar dhuinn a leagail. Och, uill, nuair a bha an t-seann talla fosgailte, bha feadhainn a' tighinn a-staigh dhan arm, mar a chanas iad, feadhainn a bha a' tighinn a-staigh air thuras, visitor units mar a chanas iad. Bha tòrr dhiubh sin a' dol dhan talla aig an àm. Uill, chun an ìre seo, bha an t-seann talla na bu thrainge na tha an talla seo an-diugh. Dòcha diofar reusannan airson sin, nach eil, ach gu bheil gnothaichean dòcha ag atharrachadh, mar a h-uile sìon, a h-uile sìon ag atharrachadh, agus chan eil an sluagh ann, agus tha sinn fortanach gu bheil iad ag ionnsachadh an talla seo, mar as trice a h-uile, mar a bhios rud againn a' dol an seo, tha sinn, tha iad a' tighinn às gach deas is tuath, tha sinn gu math fortanach. Tro dhuilgheadasan is crìonadh, lean muinntir a' bhaile orra, 's tha neart sa choimhearsnachd an-diugh. Dè cho math mu dheidhinn Baile Mhanaich an-diugh? Ò, chan eil fhios agam a-nis. Ma thèid thu a-mach dha na buidhnean no dad sam bith ann am Baile Mhanaich, tha daoine an-còmhnaidh coibhneil, nì iad còmhradh leat, 's a h-uile sìon eile. Uill, tha mi an dòchas gu bheil an talla a' dol seachad a h-uile sìon a tha a' choimhearsnachd ag iarraidh, ma tha iad ag iarraidh, ag iarraidh thugainn, chan eil sinn ach a' dèanamh rud a tha sinn fhìn a' faicinn teagamh. Ach, uill, tha a h-uile sìon againn ann am Baile Mhanaich. Tha. Tha an ospadal 's a h-uile sìon againn. Tha regular Cha robh thu a' dol às ach coiseachd, cha robh thu a' dol às bus, na bùithtean agad, bùth ùr againn anns a' Bhaile Mhanaich an sin, supermarket, dìreach àlainn. Cho àlainn ann far a bheil na h-itealain a-staigh. Tha iomadach rud tlachdmhor mu dheidhinn, agus tha mise air leth toilichte ag obair ann am Baile Mhanaich airson na h-adhbharan sin fhèin, 's toil leam e gu mòr. Tha e math gu bheil baile beag ann far am faod daoine uile tighinn còmhla. Tachraidh tu le tòrr dhaoine am Baile Mhanaich, 's abair ma ghabhas duine cuairt a-mach, agus chan eil mòran àiteachan eile an Uibhist far an tachair sin. 'S abair mar a thachras am Baile Mhanaich.